عليكم، مرحبا بكم معنا في 10 ويبينار من هاد لي بروديز ديال الاو اف بي تي، المركز المعهد ديال التكوين المهني اللي كيعرض عليكم كل نهار في العشرة في الجوج وفي الربعة باش تعرفوا على القطاعات، واحد من القطاعات 18 اللي كيقترحوا عليكم في التكوينات ديالو واللي يقدروا نقربوكم منه باش تعرفوا شنو المهن اللي فيه، كيفاش تقدروا تولجوا شنو الكفاءات اللي كيتطلب. معنا كما كل مره باش نهضروا على هذا القطاع ضيوف مختصين وحرفيين ديال الميدان، ولكن قبل غادي نعرفكم بالقطاع اللي خصنا نذكروا بان فيه اكثر من 70,000 شخص كيخدموا فيه في مجموع 600 شركه، وبانه كيعرف ارتفاع في الطلب المنتوج ديالو ديال 5% كل سنه، يعني قطاع اللي المستوى ديال الطلب عليه مرتفع ومتتائب كل السنه. غادي نهضروا على هذا القطاع ديال الصناعه الكهربائيه مع الضيوف ديالنا اللي في البلاطو. مدام ايمان المختاري مرحبا بك معنا كذلك السي يوسف الكتاني مرحبا، وان لين معنا السي عبد الرافع المردي والسي مهدي السما مرحبا بكم معنا. Madame Mourtari, vous êtes la présidente de la commission formation, recherche et développement et relations avec l'université de l'industrie électrique. Est-ce que vous pourriez d'abord nous dresser une petite situation de l'industrie au Maroc et des métiers qu'elle propose à ceux qui nous regardent? Merci pour l'opportunité أننا نعرفوا بالميدان ديالنا والقطاع. Donc الميدان ديالنا il se répartit واحد ثلاثة مجموعات كبار أو لا 3 grands métiers. غادي نهضروا على الكهرباء دونك في لا بارتي ديالو الاساسيه. دونك الكهرباء كما تنعرفوها التوليد ديال الكهرباء، صناعه الكهرباء، با التوليد مي بلوتو لو ترونسبور. التوليد تيبقى من الكهرباء من الاختصاص ديال المكتب الوطني هما اللي كيجيو على هذا. كاينين واحد الطفرات في هذه لا بارتي بواحد النصوص قانونيه qui ont besoin de quelques travaux et de décrets et de textes. Mais quel كهرباء l'industrie, donc مصانع تيصاوبوا ما تعرف بالفيوزيبل بالانتررupteur. donc عندنا واحد دي ترانسفورماتور. donc عندنا واحد لو تيسيو اندستريال اللي تيستوعب بزاف. تنحطوا هاد الاندستريال في راس هو سي لا لوكوموتيف المقطوره. دونك سي لا لوكوموتيف تيجيو من بعدو واحد التشعب اللي تاع لي ميتيي لي كومبيتونس. كاين لا بارتي دو لا ديستريبيسيون اللي حتى هي قطاع تيستوعب بزاف ديال المهارات سوا الشباب او لا الشابات. دونك مفتوح لهم هذا المجال كذلك. سينون كاينه لا بارتي ديال الانستالاسيون وديال لو تابلو. هادو فاش تنهضروا على الكهرباء المنزليه او الكهرباء سواء في المنزل او لا في دي انستالاسيون اللي في دي سونتر كوميرسيو مستشفيات. هذاك الشيء كامل في هذا النظام. كاين ان دوزيام غران جروب دو ميتيي اللي كاينين توجور في نطاق لي ميتيي ديال الكهرباء، تو سكي الطاقات المتجدده لي زينيرجي رينوفلابل. دونك هادو عاوتاني ميدان حتى هو شاسع بلي زاندستري ديالو بلي كومبيتونس في الانستالاسيون في لا فونت نفس الشيء. وبطبيعه الحال واحد الشق الثاني اللي هو الالكترونيك اللي عنده علاقه بزاف بالاكسبور، علما انه هذا ما تيتمنع شيء لانه لا بارتي الاولى اللي هضرت عليها اللي هي الالكتريسيتي حتى هي عندها طرف شق كبير اللي تيمشي للاكسبور بيسكو ا بو بري سور هاد لي 600 انتربريز اللي هضرتي بهم كي سون كاتيتر انديكاتيف اكثر من 10 مليار ديال الدرهم سنويا تتمشي في ليكسبور كو سوا فيغ افريقيا او اوروبا. وفاش تنهضروا على هذا الرقم ما كنهضروش على داكشي اللي تيقوم به قطاع السيارات مي فريمون غير القطاع ديالنا. سي كلير. سي كتاني شي تعقيب باش نكملوا الجواب؟ Shukran. D'abord, je tiens à remercier les collègues de l'OFPPT pour avoir bien voulu nous inviter pour partager avec vous la vision de l'ONE sur les métiers d'électricité. Donc, juste quelques chiffres. L'ONE, bien sûr, c'est l'Office national de l'électricité et de l'eau potable. Je suis là avec mon collègue M. Mardi. Moi, je vais parler de la partie électricité. Vous êtes d'ailleurs le directeur de la formation branche électricité. Exactement. Et M. Mardi va parler de la partie eau. Donc, en matière d'électricité, pour les collègues qui sont avec nous, donc, nous sommes 8500 personnes. Nous avons un taux de croissance d'électricité à l'échelle nationale pendant les 5 dernières années de en moyenne 3,8% chaque année.
Nous avons un chiffre d'affaires de 33 milliards de dirhams à peu près. La puissance globale installée, elle est de 10 500 MW. Le taux d'électrification rurale, pendant 20 ans, il a évolué, pendant les 20 dernières années, il a évolué de 20% il y a 20 ans à 99,7% aujourd'hui. Le taux de personnes l'électrification rurale, il est de 13 millions de personnes. Donc aujourd'hui, alhamdoulilah, le Maroc a passé le cap avec fierté d'un secteur stratégique. Et aujourd'hui, donc on travaille ensemble pour rehausser le niveau des prestations de... نقدروا نقولوا بان المغرب هو بلاد مكهرب 100% تقريبا. 99 فاصلة 7%. Alors, en termes de métier, comme a dit Madame, l'ONE est une entreprise complètement intégrée. Donc aujourd'hui, nous agissons en matière de production, transport et distribution de l'électricité. Donc en matière de réseau électrique, donc à savoir la distribution et le transport, les métiers les plus demandés sont l'électricité, donc pour tout ce qui est réseau, donc distribution et transport, et l'électromécanique, bien sûr, pour la partie production, notamment la gestion des centrales, la gestion de la maintenance, du transport, de la distribution et de la production. Mais aussi, il y a un métier qui monte de plus en plus, c'est la partie contrôle-commande, c'est l'automatisation, c'est la numérisation qui a démarré déjà il y a 20 ans et qui est en train de se transformer aujourd'hui en transformation digitale. Donc on aura l'occasion d'en parler tout à l'heure. دونك سير كنت ثاني فسرنا شويه ديال المهن اللي كاينه في هذا السياق ديال الكهرباء بالنسبه للشركه الوطنيه للماء والكهرباء واللي كتعلق لا من التوليد لا من النقل لا من التوزيع ديال الكهرباء ولكن كذلك المهن اللي متعلقه بالالكتروميكانيك او الكهروميكانيكيه نقدروا نقولوا سي صح. وكاينين d'autres métiers rapidement, c'est les métiers support qui sont de plus en plus importants. Comme a dit Madame, c'est les métiers de commercialisation. Comme vous savez, l'ONE est présent partout au Maroc. Et donc, on a une relation client très forte dont on est en train de développer la qualité de la relation client via des logiciels très évolués sur lesquels on a fait des investissements importants, Inch'Allah. معنا كذلك عليني السي عبد الرافع المردي اللي كيتكلف هو بالشق الماء وتصفيه المياه في لوينو. مرحبا بك معنا السي المردي، يمكن تكمل لنا الجواب على المهن اللي متعلقه بالقطاع ديالك. Alors grosso modo, la branche eau de l'Office national de l'électricité et de l'eau potable gère un ensemble d'activités. Aujourd'hui, il a à son actif quelques 90 stations de traitement d'eau potable, un réseau de production, de canalisation de production de l'ordre de 13 500 km, distribution 50 km. Nous intervenons dans plus de 700 villes petites et moyennes. Au niveau du milieu urbain, nous avons réalisé un taux de raccordement, de desserte plutôt de 100%. En milieu rural, nous sommes à 97,8%. Pour l'assainissement, là aussi, nous intervenons de manière active. Nous intervenons dans plus de 140 villes et nous gérons plus de 100 stations d'épuration des eaux usées. Ces chiffres, ces données vous montrent l'importance de cette activité. Et c'est une activité qui fait appel à plusieurs métiers, à plusieurs types de compétences pour lesquelles il y a un besoin important. Je voudrais aussi revenir sur quelques contraintes qui caractérisent ce secteur. Comme vous le savez, notre pays souffre d'une rareté des ressources en eau qui sont aussi mal réparties, une demande croissante ces dernières années en raison du développement économique, en raison du développement social aussi, du niveau de vie. Tout ça fait que la demande en eau est de plus en plus importante. Par rapport à ça, donc, il y a des exigences en termes de, disons, de la part comment dirais-je, des exigences de la population, des intervenants. Donc là, tout le monde souhaite avoir un service de proximité, un service de qualité et à moindre coût, ce qui nous oblige à
disons, intervenir de manière rapide, à intervenir avec des réponses en temps réel, à optimiser la production, ainsi de suite. Et pour cela, nous avons besoin d'évoluer tout le temps, de développer le capital humain et les compétences en interne. Et si je dois me prononcer sur les métiers ou bien les compétences pour lesquelles notre secteur d'eau et d'assainissement a besoin, en lien avec la thématique de ces journées-là, je dirais que là aussi, les profils que nous recrutons en termes de techniciens sont des profils de type, disons, électromécanique, électricité, automatisme, etc. C'est dire qu'aujourd'hui, l'OFPPT est un grand pourvoyeur, c'est le principal pourvoyeur en termes de recrutement, en termes de lauréats pour notre branche, et nous recrutons pratiquement tous les profils formés par l'OFPPT. يعني التكوين المهني هو اهم مصدر بالنسبه للمكتب الوطني للماء والكهرباء باش يلقى المهارات والكفاءات اللي لازمينو باش يجاوبوا على الاحتياجات اللي عندهم، وكما قال السي المرضي هي احتياجات مهمه ومستمره. دونك حتى في الميدان ديال المياه كاين طلب كبير على هاد المهن هادو ديال الصناعه الكهربائيه. Effectivement, le besoin est très important. Donc, en période, disons, durant les dernières années, donc le rythme de recrutement ne fait que s'accélérer en raison de la croissance de l'activité, de la multiplicité des installations qui sont en service. Et donc là, nous sommes à plus en moyenne, ces dernières années, nous sommes à quelques 200 agents, disons, techniciens recrutés au sein de l'Office dans différents métiers et différents profils. Donc, sur la partie eau, on recrute 200 personnes par an. Sur la partie électricité, on recrute 600 personnes par an. Donc, يعني مجموعه 800 شخص في العام كيلقاو الخدمه في المكتب الوطني للماء والكهرباء. معلوم في المشكل ديال الوباء الريكروتمون نقصوا شويه هذا العام، ولكن ان شاء الله كنتسناو غير الوباء يترفع ان شاء الله باش الوتيره ديال لي ريكروتمون تعاود تطلع بحال. غادي نمشي لعند السي المهدي السما اللي هو ريسبونسابل دو لا بلانيفيكاسيون دو لا جيستيون دو لا فورماسيون دو سونتر دو كومبيتونس اندستريال دو اسفي لو سي بي. سي سما انت عندك احتياجات في هذا الميدان هذا خاصين بالميدان الصناعي ديالكم اللي حتى هو كيستعمل الكهرباء ولكن بشكل مختلف. شنو هما المهن او المهارات اللي كتضمها القطاع ديالكم؟ بالنسبه لحنا في لو سي بي دوك كما قالوا الاخوان دوك حنايا عندنا بالنسبه للدومين ديكستراكسيون اي دو فالوريزاسيون دو فوسفات. دونك حنا عندنا بوكو دانستالاسيون كيمشيو من لي انستالاسيون دو هوت بويسونس لي انستالاسيون اللي هما يا دو بتيت بويسونس. دونك عندنا دي ترانسفورماتور كبار. دونك حنا بيان سور اوني ليي مع لوينور pour en fait alimenter nos installations par l'énergie électrique. عندنا des grands transformateurs, عندنا des grandes machines électriques et bien sûr donc عندنا des équipements électroniques, عندنا des automates programmables. donc ملي كنشوف لي ميتي ديال لا بي بي تي داك كنلقى باننا حنا تقريبا اوني كونسيري بريسك لا بليبار دي ميتي في الجينيتيك ديال لا بي بي تي. جو برون باغ اكزومبل لوتوماتيك. دونك حنايا عندنا دي سيستيم اوتوماتيزي اللي خدامين بهم في لو سي بي. بالنسبه كاين واحد الميتي اللي هي تري امبورطون حتى هي اللي هي الالكتروميكانيك. دونك الالكتروميكانيسيات حنايا كيخدموا عندنا في لو سيكتور ديالنا سوا بور اون فيت في البارتي مينتونونس سوا في لا بارتي برودكسيون. Donc si je prends le secteur OCP ديالنا donc تقريبا la plupart des métiers كيمكن يexercer في الفولي مينتونونس يعني tout ce qui est maintenance soit instrumentation soit électronique soit électrique mais en même temps كيخدم على même la partie production la supervision des installations parce que quand vous avez un électromécanicien il a un peu d'électronique de mécanique et d'électricité. Ce qui fait c'est le plus proche pour en fait identifier les pannes, pour superviser les installations, pour donner des باش يقدر يجاوب على يعني لي سيتوياسيون اللي يقدر يكون قدامها من يكون في هذه لي ماشين هادو ما يحتاجش يجيب 3 ولا 4 الناس يتدخلوا، خصو يكون هو قد كل شيء. واضحه السي السما. بغيت نرجع لمدام المختاري ونهضروا شويه على هاد لي فورماسيون اللي كاينين دابا ولا التكوينات اللي كتقترحهم المعهد الوطني للتكوين المهني. C'est un des secteurs où c'est vraiment la demande
du secteur de l'emploi et la demande des entreprises comme l'ONE ou alors l'OCP qui dictent réellement le type de formation qu'on va fournir, puisqu'ils sont étroitement liés. Effectivement, puisque de toute façon, plusieurs des entreprises qui relèvent de notre fédération travaillent en étroite collaboration, que ce soit avec l'ONE ou là avec l'OCP, puisque de toute façon, nous sommes des environnements vraiment très intégrés. Et il y a toujours de la maintenance, il y a toujours des travaux, il y a toujours des chantiers. Donc, l'Office a fait beaucoup d'efforts et il a beaucoup adapté ses formations par rapport à ce que nous avons demandé. Mais aussi bien l'OCP que l'ONE عندهم ديك مهارات وهذاك الشيء تيتخصصوا بهم هما وهما تيلقنوهم. Donc il y a une chose, l'ensemble des stagiaires اللي راهم تيتفرجوا فينا او لا des bacheliers ou là les futurs qui se cherchent des voies de carrière, l'Office غادي يعطيكم une partie. Et si le parcours professionnel ديالكم غيديكم vers des offices quels qu'ils soient, ces organismes-là qu'il faut pour compléter des parties dont ils sont les leaders et les spécialistes. Il en va de même en ce qui concerne le qita' al-khas. Quand on va recevoir les stagiaires, que ce soit la formation alternée sur laquelle on a beaucoup discuté et on a beaucoup poussé, ou là pour les stages, ou là pour les contrats en apprentissage, mais si j'ai une partie aussi d'apporter un savoir-faire. C'est tout ce qui est dit, la culture d'entreprise, donc le savoir immatériel qui est quelque chose d'impalpable, mais qui fait tout ce qui fait et qui fait la fierté de chacun d'entre nous, les places qui sont les nôtres. Donc l'Office, les formations qui sont proposées Haliyan, offrent une grande partie de la formation et c'est les fondamentaux sur lesquels par la suite nous construisons pour continuer à former la personne pour qu'elle soit productive pour l'entreprise et pour la société. غير باش نذكر بعجاله كاين مجموعه من التكوينات اللي كتقترحهم المعهد ديال التكوين المهني واللي هما كيجاوبوا على احتياجات خاصه ودقيقه ديال الشركات الكبرى اللي كاينه في هذا المجال هذا. يعني غتكونوا واجدين سوق الشغل غير تخرجوا من المعهد ديال التكوين المهني، والا كانوا شي خصوصيات ديال هاد الشركات الكبرى اولا شي حوايج اللي كيختصوا فيهم هما كيكملوا التكوين ديالكم باش تكونوا اقرب ما يمكن للاحتياجات ديالهم، بحال مثلا اللي كنا كنقولوا على المكتب الوطني للماء والكهرباء اللي كيخدم في شي مجالات اللي ما كاينينش في شركات اخرين، واللي هو غيتكلف بتكميل التكوين ديال الاعضاء اللي غيركروتيهم. Alors exactement, juste pour expliquer comment ça se passe. Donc au début, le Centre des sciences et techniques d'électricité, qui s'occupe de la formation en électricité, pendant les années 60 jusqu'en fin des années 90, c'était le seul centre de formation dans les métiers d'électricité au Maroc. Et donc c'était lui qui donnait des formations diplômantes et tout électricien au Maroc passait par ce centre. À partir de la fin des années 90, et avec l'avènement de l'OFPPT, l'OFPPT est devenu l'instance nationale en charge de la formation diplômante. Donc, tous les techniciens aujourd'hui qui arrivent dans le marché de l'emploi, la plupart viennent de l'OFPPT. Et donc, toute la formation, ils viennent avec un vrai bagage, un bon bagage théorique. Et ils arrivent à l'ONE, et ils arrivent à notre centre de formation qui s'occupe, comme a dit madame, des formations principalement pratiques. Donc, ce qu'on a prévu cette année, c'est une nouveauté sur laquelle on travaille depuis 2 ans. C'est améliorer l'aspect pratique des formations des nouvelles recrues. Donc, cette nouvelle vague qui va arriver en fin 2021, elle va passer 1 an de formation, c'est nouveau, 1 an de formation au centre de formation de l'électricité, où ils vont passer 6 mois sur la partie théorique pour compléter leur formation à l'OFPPT. Et la partie théorique, on va travailler avec l'OFPPT dessus. Et surtout, ils vont passer 6 mois dans les métiers, dans leur base de travail, dans l'exploitation, avec des tuteurs. Nous sommes en train de sélectionner les meilleurs tuteurs pour les aider à mieux s'intégrer dans leur milieu de travail. Et on a fait une étude pour voir comment ça se passe. Et on s'est rendu compte que le fait que les gens passent du temps, comme il y a un certain moment maintenant,
ça permet de gagner beaucoup de temps quand ils arrivent en matière d'exploitation, améliorer la qualité de service, améliorer la sécurité, améliorer la communication, améliorer même la discipline. On s'est rendu compte que même la discipline, comme vous savez, يعني كنربحوا على جميع المستويات. كنربحوا ان شاء الله على جميع المستويات. دونك حنا كنخدموا في هذا البروجي هذا ان شاء الله. دونك لا بروشين فاغ نوفو ريكروتمون ان شاء الله. غير باش نذكر شنو قال السلك الثاني لحد الان كانت التكوين عنده واحد الجزء نظري كبير وجزء تطبيقي اللي كيجي ملي كندخلوا الشركات اللي غادي نخدموا عليهم فين كنكملوا التكوين ديالنا. ولكن الجديد ديال باغ اكزومبل الناس اللي غادي يدخلوا لو اف بي لو ان او في الاخر ديال سنه 2021 غادي يكون عندهم واحد السنه اضافيه ديال التكوين اللي غيكون فيها 6 شهور ديال المنطق ديال النظري باش يكملوا المعلومات والتكوين ديالهم، و6 شهور اخرى اللي غيدوزوها في الاكسبلوطاسيون مباشره مع دي توتور اللي غادي يعاونوهم انهم يدخلوا بواحد الطريقه احسن اندماجا واسرع للعالم ديال الشغل بواحد ليفيكاسيتي اكبر، وانهم يكونوا كيتقدموا في مستويات عديده بسرعه اكبر. غير باش نذكر بالتكوينات اللي كتوفرها المعهد ديال التكوين المهني، كاين دي فورماسيون ديبلومونت بحال سيل ديال تكنيسيان سبيسياليزي اون اوتوماتيزاسيون اي انسترومونتاسيون اندستريال الكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي او لا ميكاترونيك. كاين دي ديبلوم دو تكنيسيان اون الكتريسيتي دو مانتينونس اندستريال، وكاين من بعد لي فورماسيون كاليفيونت اللي فيهم الالكتريسيتي دونتروتيان اندستريال، الالكتريسيتي دانستالاسيون، الالكتروميكانيك، وفي الاخير لا سبيسياليزاسيون اللي كتكون في الالكتريسيتي دو باتيمون. هذا كيعطينا مجموعه من المستويات مختلفه اللي كتسمح بزاف ديال الناس من المستويات ديال التعليم مختلفه انهم يلتحقوا بهذا المجال هذا ويدخلوا له من الباب اللي بغاوه. يعني كانوا من البريمير او الكوليج او لا نيفو باك ولا الباك، هذو كلهم عندهم الحق يدخلوا لوحده من هذا لي فيليال هذو وباش يقدروا يلتحقوا بهذا المجال وهذا القطاع. كل نهار كنقترحوا عليكم قصه ديال شخص او لا ديال شخص اختار هذا القطاع هذا ونجح فيه وبغى يتقاسم معنا التجربه ديالو. غادي نكتشفوا لا سكسيس ستوري ديال اليوم. اللي خلاني ندير التكوين المهني، المساله الاولى كاين التاثير العائلي، كاين الاب ديالي كان تكنيسيان في الميكانيكا اغريكول، والمساله الثانيه هو بعد عامين كيكون عندك حظوظ اوفر في الدخول لسوق الشغل. اختاريت الالكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي السبب ديال الشعبه ديالي كانت علوم تجريبيه، والسبب الثاني هو الشغف ديالي لهذا الدومين هذا ديال الالكتريسيتي بالخصوص. تعلمت من التكوين المهني هو المبادئ الاساسيه في لا ميكانيك، في الالكتريسيتي، في البنوماتيك، الهيدروليك، الاوتوماتيزم، هما اللي كيساعدوك باش من بعد تطور القدرات ديالك، خليوك من بعد باش دير دياغنوستيك ديالك باش تحل المشاكل. في 2004 خديت البكالوريا ديالي في علوم تجريبيه، من بعد درت التكوين المهني. في 2016 شديت الدبلوم ديالي في الالكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي. مباشره خدمت في شركه ديال انتاج وبيع مواد البناء. في 2014 خديت مسؤول ديال وحده انتاج. 2017 عاونتني الشركه باش ندير ليسونس بروفيسيونيل في انجينيوري الكتريك، وحاليا باقي كنشغل نفس المنصب. الحوايج اللي خاص يكون في المسؤول باش يشد هذا المنصب هذا هو خاص تكون الكفاءه المهنيه بعدا، هي الاولى، والثانيه تعرف كيفاش تجري ليكيب ديالك بالحياد، ما تكونش كتدخل في المشاكل الشخصيه، وتعرف كيفاش تخلق جو المنافسه في وسط ليكيب ديالك. المساله الاخرى هو تعرف كيفاش تواصل مع المسؤولين ديالك اللي فوق منك ومع لي سيرفيس الاخرين اللي مليين معاهم. علوم فخور بنتي لانه لقيت الدومين اللي انا مرتاح فيه اصلا، والمساله الاخرى هو انه كيبان هذاك العمل اللي كدير كيبان في النتائج ديالو على المستوى العام ديال الشركه، زعما كيكون. والمساله الاخرى هو كيكون داعم من المسؤولين ديالو. كنصح الشباب يتجهوا لمجال التكوين المهني لانه كيعطيك حظوظ اوفر في الدخول سوق الشغل والحصول على وظيفه. والمساله الثانيه هو يكون عندهم التكوين المستمر، يعني الا دخلتي بديتي سميتو الحرفه ديالك ديما تعود تكون مطالع.
منذ الصغر كان عندي ميول كبير يعني للكهرباء والصناعات الكهربائيه، وكنت يعني دائما اشتغل يعني على يعني الراديو المذياع الصغير في الاصلاحات وهذا يعني الالات المنزليه. لورسك جافي 17 اتجهت يعني لافيلياغ نتاع الكهرباء تاع التكوين المهني وجده كولوج، وتما يعني قضيت يعني عامين تاع التكوين، ومن بعدها كان عندي ان ستاج في جراده. استفدت الكثير من التكوين المهني. اولا الثقه في النفس، واكدت الاختيار تاعي بان كان اختيار سليم، وتعلمنا هناك يعني مبادئ تاع الكهرباء وكيفاش يعني تدخل لعالم الشغل. من ساليت التكوين المهني كانت في 1986 اول مؤسسه جيت عنده قلت له انا باغي اشتغل، لدرجه اني ما ناقشتش معاه حتى الصالير يعطيني يعني الصالير يعطيني ولا ما يعطيني، قلت له انا باغي نخدم. ابخي 6 موا جيتي لو شيف داتولي تاع ديك المؤسسه. من بعد خدمت مع واحد الشركه هنا في الحي الصناعي وجده اللي بيا، كنت هنا عند معاهم تكنيسيان كادر. ومن بعد كان جات واحد الفرصه نتاع واحد الشركه في يعني من اسبانيا، كان اول دخول تاعها للمغرب هنايا. انا اللي درت لهم التركيب نتاع واحد لاشين بول بومبوز باش نشات المقاوله نتاعي. فعلا كانت الفكره قديمه جدا، وثاني وجدت بان عندي يعني ان باجاج كنت واحد عامين، ولكن كانت صعبه جدا جدا جدا. كانت لدرجه اني كنت كنتحرك على واحد البيسيكليت يعني واحد نتاع كنت شريتها ب 500 درهم، وهي كانت هي البدايه. ولكن الحمد لله يعني من بعد انشاء المقاوله خديت اول مشروع خديته في سنه 2000، وكانت هذيك هي البوابه نحو الانطلاق العالم الشغل. اللي خلاني فخور كثير يعني بنفسي اني انطلقت من 0 درهم حتى دوك الشركه كدير تقريبا واحد 20 مليون درهم ديال شيفر دافير في العام، والحمد لله دوك عندنا واحد لو ريزو دو ديستريبيسيون تقريبا في المغرب يعني كامل. النصائح اللي نقدمها لهاد الاخوان اللي بغاو يديروا هاد لافيليال نتاع كهرباء، وهو انه خصو يديرها عن حب وخصو يديرها عن قناعه، يخص وقت من حياته التعلم. فعلا il faut aimer. صراحة الله c'est un métier qui est passionnant. À l'issue de ce que vous voyez, que ce soit au niveau de la production, au niveau des offices, quel que soit cet office, quand vous voyez, quand vous appuyez sur le bouton, ou la robinet, ou là vous rentrez le soir, et et le robinet, il n'y a pas de problème, ni de pression, ni de quoi que ce soit, c'est qu'il y a des gens derrière qui ont fait beaucoup de travail. Et c'est toutes des filières et des métiers. Donc c'est vrai qu'il faut être passionné. Quand vous, quelle que soit la partie des radis que ce soit en front office ou là en back office, يعني مع ملاقاة مع الكليون مباشرة أو لا تطلبي الطلب un autre qui est un intermédiaire entre vous et le client, il y a un sentiment de fierté et d'accomplissement. فاش تشوف وتقول هذا لو بروجي on y a participé, رحنا جبنا رحنا درنا. Et s'il y a un métier, bon, moi je suis passionnée, donc ce que je fais, ça fait très longtemps que je fais ce métier. Mon père avant était dans ce métier et j'ai appris à aimer et j'ai découvert, et c'est vraiment عالم شاسع. On a accompagné les transformations technologiques. كنا في واحد الطريقة شفنا كيفاش لو برودوي كان كبير وبدا يصغر. دونك اللي كنت ياخذ 2 بورت افون وليتي تقدر تاخذه في قل. Maintenant, on passe à une autre étape. Relevé d'énergie, lecture, tout ça, c'est une autre partie. C'est-à-dire qu'il faut aimer et vraiment, quand on commence, c'est qu'on des fois, tu donnes 0 et vous réapprenez, vous redécouvrez des choses. Mais c'est un métier de passion. Parce que كما كان قال السيك الثاني او ديبار، راه خصك تخرج شي مرات في الثلج باش تشوف كيس كي سي باسي، راه يعيطوا لك في الليل، راه هذاك. مي il faut aimer. Sinon, nous offrons, notre métier de l'électricité l'offre une large palette de métiers, de savoir-faire, de compétences. Et avec ce qui arrive en termes de nouvelles générations, il y a de nouveaux métiers, les radis ou les wakini. Vous pouvez parler de la domotique, vous pouvez parler de la GTC, même si c'est plus très récent, l'Internet de l'objet connecté, les relevés maintenant de la data analyse, parce que
maintenant beaucoup d'installations ont atteint un degré de degré de maturité et de numérisation et le développement technologique تسمح انك تكون في الطرفايه ودير الانترفونسيون ديالك من الدار البيضاء parce que كاينه l'infrastructure et cette infrastructure nous avons contribué à la créer en tant que métier, qu'écosystème et que c'est pour ça qu'aujourd'hui certaines choses sont possibles. حتى السيد في الروبورتاج الثاني عطانا واحد الجمله اللي عجبتني انا، بدا المقاوله ديالو ب0 درهم واليوم كيسجل رقم معاملات ديال 20 مليون ديال الدرهم في العام. هذا شي حاجه ممكنه في هذا المجال ديال الكهرباء؟ ممكنه وبزاف. بحال اللي قلنا tout à l'heure, le taux de croissance في la demande d'électricité au Maroc elle est de 4%, mais surtout en Afrique subsaharienne par exemple, où le Maroc est de plus en plus présent, où l'ONE est de plus en plus présent, le taux de croissance est à des degrés beaucoup plus élevés parce qu'ils partent de un peu plus loin et donc il y a une opportunité extraordinaire pour les entreprises marocaines et surtout pour les lauréats de l'OFPPT qu'ils apprennent le métier au Maroc pour contribuer au développement de notre secteur et de notre pays. يعني ينفعوا حتى الدول اخرى بالتجربه ديالهم، وبالنسبه لهم فرصه كبيره انهم يقدروا يلتحقوا ببلدان اللي مازالين كيجريو في هذا القطار ديال الكهرباء وباش يساعدوهم على التطور وهما يعيشوا تجربه خاصه في بلد اخر. Et pour compléter la question qui a été soulevée par Madame tout à l'heure sur l'aspect de l'amour pour le métier, et en fait nous à l'ONE, l'amour pour le métier est similaire et très lié à l'amour pour le pays, parce que en fait nous sommes une entreprise de service public, donc on n'est pas là pour faire de l'argent, on est là pour offrir une bonne qualité de service aux employés, aux clients, pour que tout le monde se sente à l'aise. Et la satisfaction dont on a parlé Madame, donc quand les collègues, surtout les collègues de l'exploitation que je salue d'ici, que travaillent le soir ou le travaillent pendant le Covid ou le travaillent pendant la neige et ils arrivent à assurer une qualité de service, alhamdoulilah, qui est très bonne, c'est une satisfaction personnelle qu'on ne peut pas monnayer. Bien sûr. سي المردي بغيت نسولك على لا انت ولا سي سما على النوع ديال لي بروفيل ولي كاليتي ولي كومبيتونس، المؤهلات والكفاءات اللي خصها تكون في هاد الناس اللي بغاو يلتحقوا بالمهن ديالكم. دونك غير سي فري كو ملي كنخرجوا من مركز التكوين المهني داكور كيكون سي فري عندك واحد ان باجاج اللي كيكونوا ديجا خاضوا من عند لي فورماتور ديالهم، ولكن تري امبورطون اللي مهم بزاف اول حاجه خص تكون عندهم خص يكون دي كاليتي بيرسونيل، لان كما قالوا الاخوان اول حاجه بعدا مهمه بزاف هي هذا الانسان ملي غيدخل واحد المجال اللي الله جديد عليه خصو الصبر، خصو يصبر باش انه يتعلم، حيت سينو لا انه جاو لقى دي ديفيكولتي وخلاهم ورجع للور ما يمكنش يتعلم، لانه اللي خصو ياخذوا ستاجير بعين الاعتبار هو اننا ملي كنبداو في اي دومين في اي ميتي كنبداو بيان سور دي بيتيت اكسبيريونس، ولكن مع لونكادرومون مع ليكسبيريونس مع لي بروبليم اللي كنعيشوهم في الواقع كنلقاو راسنا اننا اون نافونس بطريقه سريعه، ولكن اللي بغيت انا ننصح به يعني هاد لي ستاجير هادو يعني قبل ما ينتيغريو هاد لو دومين ديال الاندستريال اول حاجه هو التكوين ثم التكوين ثم التكوين، لانه علاش؟ لانك ملي كتدخل الميدان ديال العمل كيعود لك تخي ديفيزيل عليك باش انك ترجع للمكتوبه وتقرا وتشوف لي فورمول وتشوف هاد تشوف قول لي هما كيفاش كدير، مي اول حاجه خصو يعتمد عليه هو التكوين، والتكوين لا بشطريه، كاين التكوين الاول في المركز التكوين المهني اللي هو مع لي فورماتور، وكنصح لي ستاجير انهم مع لي فورماتور ديالهم يتعلموا منهم تو سكي تيوريك، ولكن بوندون لي تي بي لي ترافو براتيك خاصهم يحاولوا ما امكن بوندون لو كونتاكت مع لا ماشين ولا مع لي زيكيبمون يحاولوا ما امكن يكونوا كيريو ويتعلموا بيان سور سون اوبلي لا سيكوريتي. دوزيام شوز هو انه ملي كندير ان ستاج جو دوا بروفيتي لو ماكسيموم، لانه علاش؟ لان هذاك ملي كنمشي لان انتربريز بور باسي ان ستاج راه في ديك البلاصه هذيك هي اللي غنخدم انا ان شاء الله باغ لا سويت، سو كي في جو دوا بوزي دي كيستيون، جو دوا ايتر كيريو، جو دوا نوتي كاع داكشي اللي كنشوف، لان الميتي ديالنا كما قالت الاخت هي ميتي اللي هي فريمون كتطلب لا بوليفالونس. كنقول لا بوليفالونس لان ان الكتريسيان ولا ان ولا ان اوتوماتيسيان ولا ان الكتروسيان ما كيخدمش بوحدو في لونتربريز، راه كيخدم ان كولابوراسيون
مع بليزيور كور دو ميتي، كيخدم مع الناس ديال البرودكسيون، مع الناس ديال الاكسبلوطاسيون، كيخدم مع الناس ديال الجيني سيفيل. دونك خاصو لا بوليفالونس. فانا ملي كان اون طونك مثلا الكتريسيان ملي كيخدم على اي ماشين الكتريك، هذيك لا ماشين الكتريك ما فيهاش غير الضوء بوحدو، ما فيهاش غير الالكتريسيتي بوحدها، ما فيهاش غير الكورون بوحدو، راه فيها دي رولمون، فيها دي بالي. دونك خصني نكون عارف اللونغاج باش نكومونيكي مع الميكانيسيان، مع الالكترونيسيان انسويت. سكي انكور امبورطون سي كو اللي مطلب بزاف في هاد الناس ديال الستاجير هو ان قبل ما نانتيغري هذا الدومين بروفيسيونيل خصني نتعلم سكون ابل لي سوفت سكيلز. فكما كتعرفوا حنايا مثلا ملي كيجونا الناس فكنطلبوا منهم جوج الحوايج، دي كومبيتونس سوفت سكيلز ودي كومبيتونس هارد سكيلز. الناس ديال التكوين المهني بيان سور كيعطيهم دي كومبيتونس هارد سكيلز، وحنايا ملي كيجيو عندنا حنايا بيان سور اون لي اكومبان بار دي فورماسيون انيسيال بور كيل بويس سانتيغري في الدومين اندستريال. دونك خاصهم يتعلموا ما ينساوش لي كومبيتونس سوفت سكيلز. ما خصنيش ننساو بانه لا كومونيكاسيون مهمه بزاف باش تانتيغرا رابيدمون مع الناس اللي خدامين معاه. ما خصنيش ننسى بانه خص يكون عنده ان اسبري ديكيب باش انه يخدم مع الناس ديالو فاسيلمون، ويتانتيغرا فاسيلمون ويتعلم فاسيلمون. ما خصنيش ننسى بانه راه لونتربريز يعني لا كومبيتونس اللي هي هارد سكيلز كنتعلمها مع الوقت، ولكن لا كومبيتونس سوفت سكيلز خصها تجي معايا وانا صغير وانا باقي ما تانتيغريش في هذا الدومين هذا. بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يخدموا في مكاتب كبيره او مصانع كبيره واللي كيفضلوا يبداو المقاولات ديالهم الشخصيه ويخدموا في مثلا في الاصلاح ديال الماتيريال ولا ليكيبمون الكتروميناجي ولا الانستالاسيون ديال الضوء ولا الماء في الديور ديال الناس ايتترا، شنو نقدروا نقولوا لهم؟ اللي نقدر نقول لكم هو غادي ننطلق من التجربه ديال اللي عشنا حنايا مع واحد المجموعه ديال لي تكنيسيان اللي تخرجوا من لوف بي بي تي، كان واحد المشروع في المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب بالنسبه لقطاع الماء. كان واحد المشروع ديال سكون نزابلون لي ميكرو انتربريز. هاد لي ميكرو انتربريز سيتي ان ديسبوزيتيف par lequel on essayait d'aider des jeunes lauréats, des jeunes techniciens nouvellement lauréats à créer leur micro-entreprise. وكان عطيهم واحد المساعده سو فورم ديال التكوين pendant un mois et plus une assistance technique على اساس انهم يديروا مقاولات ديالهم شخصيه ذاتيه ويخدموا مع القطاع اولا اللي كنشتغلوا فيه حنا، على اساس انهم من بعد عامين ولا 3 سنين يقدروا يخدموا دو مانيير اوتونوم افيك دوطر سوسيتي. هذه التجربه هذه عشناها ولا زالت الان ساريه المفعول، ونقدر نقول بانه كاين بعض الطلبه اللي نجحوا ومشاو بعيد لدرجه انهم من ميكرو انتربريز aujourd'hui ils sont en PME et il y en a quelques exemples très réussis في هذا المجال هذا. شكرا سي المردي. غنغتنم الفرصه ديال الحضور مدام المختاري معنا في البلاطو باش نسولها على واحد القضيه اللي هضرنا عليها قبل البدايه ديال البرنامج، وهي على مكانه المراه في هذا الميدان والقطاع ديال الصناعه الكهربائيه. المكانه ديال المراه راها كاينه، ما تتقلش مهارات، ما كتقلش من اي شيء. دونك toutes les jeunes filles qui sont intéressées, jeunes filles, jeunes femmes qui sont intéressées par le métier, marhaba ou elf marhaba. Sachant que, et ce n'est en aucun cas, sachez que sur certaines industries, nous privilégions la femme pour leurs compétences, pour leur doigté, même si ce n'est pas très élégant, elles sont assez précises. Donc, il y a la place de la femme. Par exemple, le câblage, j'ai appris que c'était effectivement des métiers qui étaient très demandés parce qu'elles ont cette agilité des mains qu'ils font. Mais elles ne se limitent pas à ça. Si je peux digresser sur une expérience personnelle au sein de mon entreprise, nous avons beaucoup de femmes. Et que ce soit sur les métiers en rapport avec le client, et elles ne manquent ni de compétences ni de savoir-faire.Elles sont des jeunes femmes de qualité qui réussissent à faire la part des choses entre vie professionnelle et vie personnelle. Parce que souvent, il y a des jeunes femmes qui تيطرحوا داك السؤال واش الا جيت في هاد الميادين غادي يكون داك. Il n'y a pas داك. C'est des choix personnels, c'est des choix de vie. Mais الميدان ديالنا كيستقبل كل شيء. Que ce soit في la PME او في الشركات الكبرى كاينه la mixité, كاين un cadre de travail qui est très épanouissant pour celles et ceux qui choisissent d'adhérer à des métiers.
Les femmes, elles ont leur place. Rares sont les métiers où vraiment il y aura une contrainte. Mais ça, c'est des constatations de fait. En aucun cas dû à un manque de compétences ou de savoir-faire. سيك الثاني بغيتي Justement, pour l'approche femme et l'approche genre, je me joins à ma collègue madame, pour dire que les femmes, qu'à l'ONE, on est très ouvert au fait de recruter les femmes. Et on invite, avant qu'ils arrivent à l'ONE, on les invite d'abord à intégrer l'OFPPT de manière massive et les encourager dans nos métiers, parce que c'est vrai qu'aujourd'hui, les métiers de l'électricité, notamment à cause des aspects pratiques, peut-être que les femmes marocaines n'ont pas encore un taux très élevé en comparaison avec les hommes, mais nous, à l'ONE, on les invite, on voudrait défendre l'approche genre, surtout quand on se compare avec d'autres pays, par exemple l'Afrique du Sud. Et donc, on encourage tout le monde, sachant que le recrutement à l'ONE, il est fait sur la base de concours. Et donc, les concours sont anonymisants. Il n'y a pas de différence entre hommes et femmes. Mais comme a dit madame, en tout cas, moi, dans le centre de formation que je gère, on a plus de femmes et on est très très contents. Madame Toulien, sérieuses, de manière très sérieuse, aussi bien que les hommes. C'est vrai qu'il faudrait encourager pour accéder au développement, continuer le développement de notre pays. L'intervention c'est vrai. J'aimerais attirer l'attention des stagiaires en général. L'entreprise, c'est une entité jamaïa. Il faut que, en tant que personne vers Dik el-Jama'a, on n'essaie pas d'imposer. C'est l'individu qui doit s'intégrer au groupe, pas le groupe qui s'adapte à l'individu. Une entreprise, c'est une deuxième famille. Ceux qui sont déjà passés par l'entreprise, ou là qui vont le découvrir dans le Sana, Inch'Allah, ils vont découvrir une chose. On passe plus de temps avec Hadouk que souvent avec nos propres foyers. On passe toute la journée de travail, on est obligé de travailler avec eux. Donc, il y a des efforts des deux côtés à faire. Mais j'encourage les stagiaires quand même à vraiment prendre parce que la rigueur, les soft skills, qui fâchent un message, vous pouvez ne pas être content partout. Il faut. Et par rapport à Silmardi et la micro-entreprise, c'est aussi une façon de faire. Tout le monde n'est pas fait pour travailler en entreprise. Certains ont des projets de vie et ils n'ont pas à renoncer. Mais c'est que comme le projet de l'accompagnement pour la micro-entreprise, il faut qu'absolument, avant de le faire, ils fassent un passage par une entreprise structurée, parce qu'il ne s'agit pas que de vendre. Il y a acheter et il y a tout un aspect qui vient après de réglementation, de fiscalité. C'est vrai, et en avant, il faut qu'il le fasse. Sachant que le cadre juridique au Maghreb a des opportunités, que ce soit la micro-entreprise, l'auto-entrepreneur ou l'organisation et la structuration par rapport à une entreprise en bonne et due forme. لا السي المرضي لا السي السما لا مدام مختار عطاتنا مجموعه من النصائح اللي غتكون ثمينه بزاف بالنسبه للمتدربين اللي كيتبعونا ولكن يمكن نختموا معك السي الكتاني ككلمه اخيره ونصيحه اللي تقدر تعطيها لهم. انا نصيحه واحده اللي نقول لهم هو المثابره. Le monde de l'entreprise, il faut toujours travailler, avoir, بحال اللي قال السي السما tout à l'heure, écouter, travailler les aspects pratiques, apprendre, surtout au début de leur carrière, apprendre énormément, et les soft skills, améliorer les relations avec les gens, parce que dans le monde du travail, les relations sont un point très important dans la carrière des gens. Et elle a les collègues de l'OFPPT, elle a les nouveaux cours sur lesquels ils sont en train de travailler. On a vu que l'ingénierie de formation
est en train de prendre de l'ampleur et va dans le bon sens. شكرا. وحنا غنتمنوا لكم النجاح والتوفيق في هذا الطريق وهذا القطاع الى اختاريتوه. شكرا بزاف للضيوف اللي كانوا معنا اليوم، مدام ايمان المختاري، السي عبد الرافع المردي، السي يوسف الكتاني والسي مهدي السما. شكرا جميعا لحضوركم والجواب ديالكم لهذا الشباب اللي كيتفرجوا فينا واللي يمكن اختاروا اليوم انهم يتبعوا هذا الطريق ديال الصناعه الكهربائيه وانهم يقدروا يديروا فيها حياتهم. الى عندكم شي اسئله ما تنساوش تحطوها كتعليق على هذا الفيديو باش المختصين ديال التكوين المهني يقدروا يجاوبوا عليها. وبالنسبه اللي مهتمين بقطاعات اخرى فموعدنا نهار الاثنين ان شاء الله متجدد مع 10 مع 2 ومع 4 باش نكتشفوا ميادين وقطاعات اخرى من هنا لتما. تهلاو في راسكم.